ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu mo e ako, kae fakahoko atu pē kiʻi fanongonongo vave pē ko eni nounou ki he houʻeiki mo hotau kāinga mou meʻa mai, fekauʻaki pea mo e ngaahi polokalama ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau ki he uike kahaʻu. ʻA ia ko e Falaite ʻaho 12, ʻe ʻi ai ʻa e polokalama pea mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ko ha fai ha fepōtalanoaʻaki mo ia, ko e pule lahi ia ʻo e ʻUnivēsiti, ki ha vakai ki he fakamāʻopoʻopo ʻa e ngāue ʻa Loʻau ki he taʻu ni, ʻamanaki ko eni ke tau aʻu mai ki he ʻaho ʻaloʻi mo e taʻu foʻou, ngaahi kātoanga ʻo e ngaahi ʻaho mālōlō. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi he lava atu ʻa e ʻamanaki ke tau lava atu ʻa e ngaahi fatongia lahi ʻi he taʻu ni, ʻamanaki ke tau fononga atu ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ni, ʻa tau ʻalu ai ki he taʻu foʻou, pea ʻoku tau fakafetaʻi meʻa kotoa. Ko e polokalama ʻe taha ki he uike kahaʻu, ko e polokalama ia ʻaʻaku, ko e polokalama foʻou eni, ʻe miniti pē 10. Kuo ʻosi ʻoatu e fanongonongo ki ai, ʻa ia ko haʻaku feinga ke u talanoa ki he ngaahi fakakaukau ʻa e kau mataotao ʻi he ʻū malaʻe fakaako, fakasaienisi, malaʻe lotu, mōlale, mo e faʻahinga malaʻe pē, ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau pe ʻuhinga mahuʻinga ʻi he moʻui. ʻA ia miniti 10 pē. Pea ko hono anga ko eni e foʻi polokalama ko eni, ko ʻeku talanoa pē ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau, kapau ko ʻetau talanoa he ʻofa. ʻA ia te u kamata, ko ʻetau kaveinga ia ki he uike kahaʻu. Te u ʻoatu pē ngaahi tefitoʻi fakakaukau fakalotu pe fakaako fekauʻaki mo e ʻofa, ʻisa, ʻi he miniti 10, ē? ʻA ia ko ʻetau polokalama ia, polokalama ia ko e, ʻa eni ko e foʻou. ʻA ia te tau meimei lele tuʻo taha pe tuʻo ua he uike, ko e polokalama pē te u ʻoatu ʻe au, ko haʻaku unuunu mai ʻa e ngaahi fakakaukau matala, maama, mataotao ʻa e kau ako ʻiloa, kau lotu ʻiloa, kau taki lotu, kau taki fakapolitikale, kau taki ʻo e ngaahi sivilaise mo e ngaahi kuonga. Tau talanoa, ʻomai haʻatau miniti 10 ʻi he ako, ha foʻi fakakaukau he ako, miniti 10 ʻi ha foʻi fakakaukau he lotu, politiki, tekinolosia, pea mo e hā pē, ē, ʻa ia ko e polokalama ia ʻe kamata he uike kahaʻu, ʻe meimei tuʻo taha pe tuʻo ua he uike, pea te tau lelelele pē tautolu ai, ʻo aʻu ko ē ki he taʻu foʻou, Sānuali pe ko Fēpueli, kuo toe foki mai ʻū polokalama kātoa ʻa e Loʻau. Kae kehe ka ko e ongo foʻi polokalama fakatokolahi pē ʻa e Loʻau, ko haʻaku fepōtalanoaʻaki ko ē mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau ʻi he Falaite ʻaho 12, pea mo e polokalama Kilisimasi ʻa e Loʻau pea mo Luʻisa Lātūkefu pea mo Luseane Lafitani ʻi he Falaite ʻaho 19. ʻA ia ko e ongo polokalama fakakulupu tokolahi ia ʻoku ua pē. Pea kamata leva ʻa ʻeku polokalama miniti 10, ʻa ia ʻoku ou lave ki ai ʻo tuʻo taha pe tuʻo ua he uike ʻo lelelele pea lolotonga ko ē ʻetau ʻaho mālōlō ʻe lele pē ʻa e polokalama ia ko eni, ko e fie vahevahe mo kimoutolu ʻa e ngaahi ʻatamai matuitui māsila mo maama ʻo e ngaahi kuonga. Kae mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ko ʻetau taimi pē kuo aʻu miniti 10, sio ki he fuʻu taimi lahi te u talanoa ai, he ko eni ʻoku ou vakai ange pē ko e miniti 10 ʻeku kiʻi talatalanoa atu ko eni. ʻIo, ʻoku miniti pē eni ʻe 5. Sio, toe miniti ʻe 5 pē eni mo e konga. ʻA ia ʻoku toe miniti ʻe 5. Sio, ʻe maʻu pē foʻi taimi lelei lahi ia ke u talanoa atu ai fekauʻaki pea mo e polokalama ko eni ʻoku ui pē ko Loʻau, mo e miniti ʻe 10, ʻa ia ko e feinga pē ke u hanga ʻo ʻo teletele hifo e talanoa ke miniti ʻe 10 pē, ʻosi. Pea tau hoko atu ki he kaveinga hoko. Kae fakamanatu atu ʻetau kaveinga ki he uike kahaʻu, ko e ʻofa. Te tau sio ki he fakakaukau fakamōlale, fakalotu, pea mo e fakaako ki he ʻofa. Mahalo ʻe feʻunga pē ia ke ne hanga ʻo huluʻi heʻetau miniti ʻe 10 ʻi he uike kahaʻu. Pea fakamanatu atu pē te u fepōtalanoaʻaki mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau he Falaite ʻaho 12, ʻa ia ko e Falaite uike kahaʻu pē ia ia. Tali ke u toe fakapapauʻi. ʻIo, Falaite uike kahaʻu ia. Pea ʻi he Falaite leva ki tuʻa, ko ʻetau polokalama Kilisimasi ia pea mo Luseane, pea mo Luisa, ʻa ia te mau pōpōtalanoa atu ki he ʻofa ʻaufuatō kuo fai ʻe he Taʻehāmai maʻa e Loʻau, pea pehē kia kimoutolu mou meʻa mai mo kitautolu kotoa, tau fakaʻosinga mai ke tau aʻu mai ki he Kilisimasi, tau ʻamanaki pē te tau aʻu lelei pē ki he Kilisimasi, pea tau hoko atu ai ki he taʻu foʻou. Ka ko e taumuʻa pē polokalama maʻu pē ʻoku mau fai ʻi he Kilisimasi kotoa pē mo Luisa pea mo Luseane ke fakamālōʻia ai pē mo fai atu ʻa talamonū ki heʻetau teuteu Kilisimasi. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi hoʻomou meʻa mai pea mou hanga ʻo tufatufa, faingamālie mou tufatufa atu e fanongonongo ko eni ʻa Loʻau ki he ngaahi polokalama ki he uike kahaʻu pea mo e uike ki tuʻa, pea mo e hokohoko atu ʻa ʻeku polokalama foʻou ko eni. Kae kehe ʻoku ou fakamālō atu ki hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā ka tau toki kamata ʻi he uike kahaʻu. Ko e fakaʻosi pē, ko e fakamanatu atu pē naʻe ʻikai ke toe lele mai ʻemau polokalama, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ne mau fihia lahi ai mo moʻua lahi ai fakataha pē, pea mo e fai e ngaahi ngāue ke nofo fakaleleiʻi ʻa e ngaahi nāunau ko eni te fua faifio, pe ko e multimedia ko ē ʻa e Loʻau. Ko e te fua faifio, ko e foʻi lea ē ʻoku ou hanga fakatongaʻi hangatonu, liliu ʻa e multimedia. He ko e live stream ko eni, ko e polokalama ko ē ʻoku ui ko e multimedia, ʻa ia ko e ʻoatu ʻa e ʻoku ʻikai ke kei ʻata pē, pe ko e leʻo pē, ka ko e fakatahaʻi ʻa e ʻata mo e leʻo, pea ʻoku ʻiloa ʻaki e multimedia, ʻa ia ʻoku tau ʻai pē foʻi lea ko e live stream, stream live atu e ʻū meʻa. Ka ko e foʻi fakatonga ki ai ʻoku ou hanga ui ko e te fua faifio ʻa Loʻau. ʻA ia ko e media, ko e fakataha mai ki ha foʻi senitā, ʻa ia ko e te fua faifio, pea ko e multimedia, ko e faifio ʻa e audio, pe ko e leʻo mo e ʻata ʻi he foʻi ngā, pe ko e foʻi vā pē ʻe taha. ʻA ia ko e te fua faifio ē. ʻUhinga ʻeku fakatongaʻi ko ē ko e te fua faifio ʻa e multimedia. Kae sai ka mou meʻa ā, mālō mou meʻa mai.